Pinaboy pelas panitia pun siya magulupan Bapak Inang malas urusan manjalo on mangguran ni dayok atur manggulu asal atur manggulu pan horjata manggulu pasu-pasu itu atong ani kuyata so dari pas mga tahun riang-riang bulung motung rap-rap bulung hosaya pinaria pinabosul asirat kita tertawa ay mga second iya sadanari on si loja-loja agak terbalik mana nih ibang doon na nami hubani na siya Bapak full timer nami so na humani pantita full timer itu nih ya on sada halna berbahagia dosa dari on full timer lang gilon ini berbahagia halani full timer memberes pangamatin menusam agalong pengulusot on panitia na loja-loja on maguranon dayuk binatur atur manggulu atur manggulu pan hortenesiam bulminarion akad nasian masak dulu manggulu ma pasu-pasu sunai ma hagelupan horja itu otongani kuria na ijamana siam sunai ma tadi siam kata sadar terbinesiam panitia pukul pengonsot sontok pas mengatakan joring mana birong tambuli bagut puli sonin pinadong na ibadu panil full timer saya bagalma pasu-pasu. Hai teman-teman. Second. Ya, langsung.
Wayang itik. Iya langsung. Iya, wayang itik. Bersama-sama musik, mari bergoyang. Bersama-sama musik. Ulang topeng, kita berpusat di huruf pahita. Happy-happy, happy pada kita. Sudut pipi kata dari kita. Sudut pipi kata, mari bergoyang. Bersama-sama musik, mari bergoyang. Bersama-sama musik.
Inang may tori na siyang huli ang bani nila ini tene. Tapi ang bani hasadok tama. Kaya doon matongtong kita matonggo bani Tuhan. Tuhan manatongtong manambay pasu-pasu at taganut. Tanah manamasi-masi horjata. So na yung mapangilang yata ito ang aming kuliah di KPS. Jadi so na naparoon namin perluan ay nakataong terima kasih. Jadi bani na siyang permusin namin. So, prodo nami hum GKPS persiapan simpang rambutan aman na marayawang jubileum 120 tahun GKPS nagtama simalihon ay manaraw kita ay resent jambion jadi bani parroh nami on ben nasyan mamusini dan semelayu martor-tor bata ninigan Iya, terpang alon-alon malam ben nasyam teneh asero orang tua tahu halaman nami. Jadi hal siyon mana siyang pada sponsor na siya langsung madoring na kinaya ba? Ya, karena siya madoring na daw may request ay. Ahara ko dulu na kenapa? Gadis Melayu. Gadis Melayu. Saya, anugerah saya, dua dan muda berkata.
PS persiapan perebutan alas itu kita John akhirnya beliau dari pesta kumpul 10 tahun mendorong pemain saudara kesakon kita Pak Maida masih tujuan masih lupan masih daun masih doang dari warga tuan dari Ardaro untuk konsedah kita selamat terima kasih Pak.
Oh Tias, woi ya. Oh Tias, woi ya. Wani acara pesta jubileum 120 tahun Perkasni Injil kita nang Simalungun. Jadi hanami pejon ro kembali pabori ni sektor Korintus tene buat ada numpang. Jadi go hanami marmalas niuhur banyak pamorangkon. Jadi jujur hanami sihol padaskon siluah nami kubani nasiang terlebih kubani panitia tene. Hasil berbuli tidak nasiang kubani nilai ini, tapi belum minta bani kebersamaan kita tene bani panorakon. Pemai pada senami siluang nami ada musik tak? Kasihnya seperti sungai di hatiku, orangnya seperti
Say